Durante fulan haat ona, timoroan balun halo atividade produsaun tahu no tempe iha fahu-laran Mota Ibun área Bebonuk, fatin ne'ebé uza ba produsaun tahu no tempe la ijiéniku, maibé durante ne'e AIFAESA la iha koñesimentu ba atividade refere. Provizoriamente, ita seidauk bele iha informasaun ida ba ita, ida sa keixa ruma liga ho indústria ki'ik sira ne'ebé, tanba indústria balu sira halo iha uma laran de'it. Indústria balu ita muna. Mas agradese tebes informasaun ida-ne'e, depois ita sei tenta para atu rekolla informasaun para halo intervensaun ba iha indústria sira ne'ebé, so ita-boot mensiona, liuliu ba iha tempe, ita tenta tahu. Informasaun ida-ne'e, ha'u-nia ita sei halo asaun imediata para atu haree ba asuntu ne'e, tanba ita seidauk iha informasaun ida klaru kona-ba informasaun ida ita-boot sira mensiona. Signifika iha informasaun ruma kuandu mai ita, ita halo, tanba ita seidauk iha asesu informasaun ne'e, fatin ne'e iha ne'ebé, tanba ita la hatene atividade negósiu balu ke sira halo iha uma laran mós bele halo. La iha, la, ne'e só serve, serve mak bele, AIFAESA la iha. Mas ita halo kontrolu. Tanba ne'e ha'u haree ita seidauk iha informasaun. Karik ita, kuandu iha informasaun, ita agradese, ita sei bele ba halo inspesaun resultadu. AIFAESA hetan informasaun liuhusi jornalista GMN no iha parte loraik, ekipa AIFAESA halo kedas inspesaun ba atividade produsaun tahu no tempe. Hafoin inspesaun, ekipa sira identifika katak kondisaun no fasilidade ne'ebé utiliza hodi prodús tahu no tempe ne'e la ijiéniku. Simu duni informasaun balu, reklamasaun balu ne'ebé mai AIFAESA asesu, i depois ekipa halo meius preparativus sira para mai diretamente halo inspesaun no fiskalizasaun iha estabelesimentu ne'e. I no fim, kondisaun em geral, hanesan ohin haree ona. I AIFAESA meius tékniku tomak para oinsá atu halo atuasaun. I ba situasaun sira hanesan ne'e. Ho kondisaun sira ne'ebé mak ita hatene karik la preenxidu, ne'e, ka la tuir standar ijiene ninian, parte tékniku AIFAESA, liuliu ba inspetór atuante, orsida sei fó rekomendasaun lubuk ida para estabelesimentu na'in ba hadi'a ninia kondisaun ijiene sira. I além de ne'e, i prosesu kontra ordenasaun ne'ebé mak la'o, sei fó mós enserramentu temporáriu ba estabelesimentu, i no fim, sei notifika nia ba 30 dias, para oinsá nia halo mudansa ba ninia kondisaun ijiene, nia mellora ninia fatin. Ne'e 30 dias, mas karik estabelesimentu na'in bele halo mudansa antes 30 dias, prontu, AIFAESA sei mai haree fila fali, depois sira informa, AIFAESA mai haree fila fali, para no fim reativa fila fali sira-nia atividade. AIFAESA hanesan autoridade ne'ebé halo inspesaun, fiskalizasaun no kontrola atividade ekonómika, sanitária no alimentár, hodi proteje konsumidór sira. Abraão Amaral, Lamberto da Silva, GMN.